Телейпе ӑнӑҫӑва илӗртекен такан, ҫемье вучахне упрамалли лампа парнелерӗҫ республика Пуҫлӑхне патшалӑхӑн тӗрлӗ программипе усӑ курса ҫӗнӗ хваттерлӗ пулнӑ ҫемьесем. Вӗсем пурте строительство тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тав тума килнӗ. Ҫулсерен ҫурла уйӑхӗн иккӗмӗш вырсарни кунӗнче ҫак ӑстасем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӑвакарчӑнсем тӑнӑҫлӑх палли тесе ӗлӗкренех калаҫҫӗ. Ҫамрӑк тата нумай ачаллӑ ҫемьесем вӗсене вӗҫтерсе хӑтлӑ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ ӑстасене тав турӗҫ. Юлашки виҫӗ ҫулта Чӑваш Енре 15 000 ытла ҫемье патшалӑх пулӑшнипе пурӑнмалли ҫурт-йӗрне лайӑхлатнӑ. Строительсен професси уявне Раҫҫейре 50 ҫул ытларах ҫеҫ паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫапах та вӑл авалхисенчен пӗри шутланать. Унӑн пӗлтерӗшӗ питӗ пысӑк. Мӗншӗн тесен строительсен яваплӑхне, вӗсен тавракурӑмӗпе тӑрӑшулӑхне пула республикӑри, Раҫҫейри хуласен сӑн-сӑпачӗ улшӑнать. Ҫак тытӑмра ырми-канми тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Владимир Ильин та вӗсен йышӗнче. Ӗҫлеме пуҫланӑ электромеханикӑн полифта хулара пирӗн предприяти строительно-монтажный участок «Монтажспецстрой» 1500 лиф обслуживать тӑвать. Примерно хулара 30%. Республика Пуҫлӑхӗ хӑйӗн саламлӑ сӑмахӗнче строительсем усӑ куракан меслетсем ҫӗнелни пирки те каласа хӑварчӗ. Малашне пурнӑҫа кӗртекен ҫуртсем, строительство объекчӗсем тата та хӑтлӑрах пуласса шаннине пӗлтерчӗ. Регина Кубайкина, Юлия Важенина, Сергей Рябчиков, Республика.